Кӑҫалтан Пенси фончӗ халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен тытӑмсенчен килнӗ тӳлевсене куҫарать. Аса илтеретӗп, ҫак хушма ӗҫе туса пыма ведомствӑна кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шанса панӑ. Сӑмах пилӗк тӗрлӗ тӳлевпе компенсаци пирки пырать. Кун пирки Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ирттернӗ пресс-конференцире те калаҫрӗҫ. Укҫан пулӑшупа усӑ куракансен йышӗнче тӳлевсене Пенси фончӗ урлӑ илсе тӑракан ҫар ҫыннисемпе вӗсен ҫемйисем, вӑхӑтлӑх ӗҫлемен ачаллӑ ҫынсем, радиаци витӗмне лекнисем. Медицина кӑтартӑвӗсем тӑрӑх автомобиль пама йышӑннӑ сусӑрсем те унта кӗреҫҫӗ. ОСАГО мелӗпе компенсаци илме пултарни те ҫак йӗркене кӗрет. Тӳлеве малтанхиллех почта урлӑ е карттӑпа илсе тӑма май пур. Ача укҫипе ҫыхӑннӑ ҫӑмӑллӑхсене илессипе те улшӑнусем кӗртнӗ. Виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫулхи ачасемшӗн паракан пособие ҫемье тупӑшне шута илсе параҫҫӗ. Тупӑш шайӗ пурӑнмалли виҫерен иртмелле мар. Сӑмах май, ҫак тупӑша паянхи кунтан тӑватӑ уйӑх каялла шутлатпӑр. Ҫакӑнтан вара унчченхи вуникӗ уйӑх хушшинчи калӑпӑша шута илетпӗр. Малтанхи пекех ҫемье пурлӑхне те пӑхатпӑр. Пӗччен ҫитӗнтерекен ҫемьесен алимент калӑпӑшне хӑйсен заявленисенче тӗрӗс кӑтартмалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура регионти социаллӑ тӳлевсене инфляци виҫипе шайлаштарма тӗллев лартнӑ. Хальхи вӑхӑтра документсене хатӗрлеҫҫӗ. Палӑртнӑ тӗллевпе килӗшӳллӗн ача пособисем, тыл ӗҫченӗсем, ветерансем илсе тӑракан пособисем ӳсӗҫ. Ҫак индексаципе килӗшӳллӗн пособисем 9 процента яхӑн ӳсӗҫ. Документсене йышӑннӑ хыҫҫӑн, вӗсем вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн социаллӑ пособине илсе тӑракансем пособисене ҫӗнӗлле илӗҫ. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх. Кӑҫал пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа предприятипе организацисен сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтармалли квота ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленипе ҫеҫ мар, гражданина официаллӑ майпа вырнаҫтарнӑ чухне ҫеҫ пурнӑҫланӗ. Енчен те предприятире ҫӗр ҫын ӗҫлет пулсан Чӑваш Республикин саккунӗпе килӗшӳллӗн квота калӑпӑшӗ 3 процент пулӗ. Организацире 35 ҫынран пуҫласа 100 ҫын ӗҫлет пулсан квота 2 процентпа танлашӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре 70 ҫултан аслӑраххисене тӗп юсавшӑн тӳлекен укҫана тавӑрса параҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑх тивӗҫлӗ канурисемшӗн курӑмлӑ пулӑшу. Малашне вӗсем пулӑшӑва заявление ҫырмасӑрах илме пултарӗҫ. Анчах та коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗшӗн парӑм пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.